Evento aki ta mas pa pone tur hende sa cu nos tin e curvy models aki na Aruba y pa embrace nos body, pa embrace body positivity, body image, y esey ta importante cu nos kier bay papia di dje na e evento aki. Mes cu pa mi como speaker, mi ta bay papia over di body image, body positivity y tambe un topico cu un tiki tabu, mi ta bay papia over di sex. Dus nos ta papiando mas di con bo sinti bo mes e hende e persona mas nechi, mas comodo, mas curvy cu por. Y eynan mi ta haya cu un evento asina cu ta yuda di, yeah, reconoce ken bo ta pa ta positive di bo mes. Mi biaha nos ta haciele, nos tin pensa di haciele yearly tambe. Dus e ta super great. Tur cos ta den full swing, awor cu nos ta den ultimo siman. Dus nos ta ariba abou, cabando cu ultimo touches nan pa nos por trece un bunita show dilanti pa tur esnan cu ta presente. Aruba Curvy Weekend ta un seminario y ta un fashion show event. Nos tambe tin diferente speakers nan cu tambe papia over di diferente topiconan. Nos tambe tin George Beslip, Julita Anthony, Ronchi de Cuba. Nos tambe tin un international speaker cu ta di St. Martin, cu ta Kenty Leitenberg, y via Skype nos tin un special announcement tambe di un persona internacional cu nos tambe tin anochi aki nan tambe. Y nos tambe tin e fashion show cu ta Embracing All Bodies, cu nos tambe tin diferente vendors y e modelonan super bunita di Aruba Curvy Weekend, cu tambe pa pone un bunita show. Cumpra bo ticket, ta 45 florin so, ta disponibel na Trash, na Big Bazaar, na UNM Lingerie Boutique y na Boutique Keila. E un evento, Aruba Curvy Weekend, un evento cu nos ta trece e message dilanti di stima bo mes, stima e curpa cu bo tin, e amor propio cu ta hopi importante pa por dedica esaki na dje y tambe pa nos por embrace nos fashion show yama Embracing All Bodies, y esey ta loke nos ta haciendo. Dus pa prome biaha nos tin hende homber flaco, nos tin un tiki diki, nos tin halto, nos tin chikito, so normalmente e models ta conoci cu nan mester ta hopi petite of nan mester ta largo, nan mester tin un statura, pero awor aki nan nos tin tur curpa. Esaki ta, yeah, ta un big, big event pa mi, cu basically mi ta ready for it. Super excited, si, un tiki nervio, pero ta bayendo, si. Pero I like it. 24 di augustus, cu ta diasabra awo, mi ta invita tur hende na tur pueblo di Aruba pa bin na Radisson's Marketplace. Ta algo cu nunca Aruba no tabata tin, ta the first additional curvy fashion show, so mi ta cordialmente invita tur hende di Aruba pa bin. And let's make this happen, empowering everybody's body.